Orutindo oru nirugaita ekyaro kya Rwenshama ya kabiri hamwe na Kanaara kandi hoona abatuura nibagira ngu babaire batakitambuza mishuuburo yaabo ahabw'okubura ah'okuraba. Nigutwara ebihingwa okwiha omuri Rweshamatu okutwara okutwara Kanaara. Kandi ekindi ab'amapiki babaire batakurabaho. Ekindi abaine enda abarikuruga kuruga Kerere, Nyakabungo okuza aha muruka ogwa Kekuubo okugyema. Ebaire eri embeera mbi munonga. Motoka ku zibaire zirikwija zahika omuri ogu muhanda baremererwa mostly omu bashuubuzi ebihingwa byaitu. Abakazi b'enda, abaana abarikuza aha mashomero hamwe n'abahingi nibo babaire bakirizeyo kuteganisibwa orutindo oru orumazire obwire buraingwa ruri omu mbeera mbi. Kandi kwiha ndikuzaarwa emyaka tinkagamba ngu nyine mingi ninga nyine mikye ahagati n'ahagati. Tinkareebagaho MP omuri eki kyaro arikwija kukwatiraho abantu bati arikukoraho n'orutindo ngu abaase kuyamba abantu. Nka disiturikiti yaitu ya Kitagwenda tubaire nitufuna miriyoni 15 omwaka gwona. Kwonka hati eky'okutangaaza ekirungi, omu mwaka ogu bajeti egi ei turigire kushoba Orwakana, Kitagwenda einemu wani biriyoni y'okukora emihanda. Ebihingwa byaitu ebicoori n'omwana n'ebindi nibiza kutunga akatare oshange twaganyirwamu. Then ekindi enshonga y'amaani ei yaatuyamba n'ey'abakazi abaine enda. Hoona abatuura bashabire omuny'ishengyero waabo kwijutsya Purezidenti okuhikiiriza ebi yaabaraganiise okubakorera ebitakakozirweho. Abatuura bashabirwe okuguma nibakwatanisa n'abeebembezi baabo omu kuhunduuza emihanda okukira munonga omu bwire obu disiturikiti egi etakatungire byoma by'enkuuto.